Buenas amigos de YouTube, bienvenidos a un nuevo video acá en mi canal. El día de hoy vamos a jugar 99 noches en el bosque. Para que se preguntan por qué no he subido nada, es porque por una extraña razón YouTube desmonetizó un video de Spring Bonnie. No sé por qué, si era por el cuchillo que estaba utilizando, pero todo bien, Porque como pueden ver, acá estoy. Genial. Ok, es mi hermano. Ok, amigos, acá como les estaba explicando, o sea, eso lo estoy subiendo, ¿no? Ay, ¿qué pasó? ¿Qué fue esto? Tanto lo construyen de acá. Ok, no tengo idea. No me digas. No manches. O ese tipo no prende la fogata. El carbón que estaba ahí. Sube la fogata, ayuda. Aunque yo por mucho conseguí ni pude ponerlo. Uy, a la primera. Soporta. Soporta. Ok. Soporta. Comeré. Uy, no. Aunque cualquier cosa me sirve, pero primero me encargaré de lootear un poco de carbón. Acá hay justito carbón. Ok, encontré un carbón. O sea, me sirve bastante. Wow. ¿Y esto? ¿Esto qué es? ¿Alguien me puede explicar qué diablos es esto? 2 días. ¿2 días para qué? Eso solo me daría un día. Ok, encontré un cultista. Uy. Bueno, el cultista me sirve, no vamos a dejar nada plantado. Pues claro, hasta que se... Uy, mira, ahí ya vi un carbón. O sea, no me importa, porque ya se le quiere mi carbón. Mi calón. Jeje, mi carbón. Espera un momento, ¿qué? Ay, estoy viendo que hay en el mapa ya. Ok, no me preocupo porque el ciervo no ataca. O sea, literalmente... Ah, bueno. ¿Y la tipa qué hace acá, Yo estoy acá tranquilo, sube la fogata. Una lanza. Me sirve la lanza, me sirve. No me caí. Bueno, vamos, ya saben a dónde. Fogata, solo te pido que no... Ok, 84. Está bueno. Bien genial, lógico. Ok, vamos a seguir. Acá vamos a talar un árbol. Tan rápido se me baja la vida. Es que tengo que correr porque no sé. Aquí juegos, avanzado. Mapa crecido más. Obvio que va a crecer más. Ni modo. Por ahí. ¡Hey! ¡Wii! Ah, no me digas. Oh shit.
No manches, no manches. Yo ya tenía preparado, ya, es que soy a todo terrenos. Ok. Mi compañera, por supuesto que no le importa nada. Bueno, me callé. Me callé. Ok, digamos que había un lobo. Y necesito que busques vendajes. Por favor. Te lo suplico. Que lo que necesito es vendaje. No sé por qué creo que no le va a tocar nada de vendaje. Mira, lo puedo ver más rápido. Apuesto que le tocó otra cosa. Ok, vamos a estar acá muertos hasta que le... Oh, todo cofrecito de los juegos. ¿Por qué me dejas acá abandonado? No soy una ratatouille. Voy a poner... Sí. Sí, por... Ok, estamos revividos. Perdí mi piel de conejo. O sea, que perdí mi pie de conejo. Ay, no manches. A matar conejitos. Ok, ahora mi suerte es pura manca suerte. ¿Qué te puedo decir? Ok, no me dio, no me va a dar, no. Bueno, retiro lo dicho. Ok, mano, retiro lo dicho, ¿ok? Me disculpas. Me voy a morir de hambre, me voy a morir de hambre, me voy a morir de hambre. Uy. Ok, hay que ir por el segundo niño, ¿no? Pero primero vamos a hacer un... Oh, mira, acá te parece una estrella. Ok, no tendría sentido, bueno, sentido, por así decir, ¿no? Ok, listo, cabrón. ¿Por qué me pega luego? No sé. ¿What? Soy yo, acabo de aparecer algo. Bueno, vamos a buscar el logro, pero primero que se me sane la vida. Porque sin vida no hay vaquero, ¿entiendes? Ok, no lo comenté en el meme. Sí, me va a haber un tesoro que se acerque de noche, ok. Ah, caray. O sea, ¿qué pasa cuando te da eso? ¿Hepatitis? Ok, yo creo que mejor me devuelvo a la fogata. Sí. ¡Corre! Ahí está, corre la fogata. La fogata nomás, mano. Bueno, aprovecharé para llevarme esto, ¿no? No hay presupuesto. ¿Por qué lo guardo? Lo necesito para comer. Ok, siervo. No me importa que... No me importa que estés. Porque igual... me abandonó la tipa. Bueno, me equivoqué. Es que no sé por qué siento que en cualquier momento la tipa me va a abandonar en la partida. Ok, el niño está acá. Por acá ya vamos a llegar ya. Sí, ya llegamos. Aunque voy a tratar de rodear la zona, por supuesto. Porque no queremos que, ya saben. Primero meter al lobo. Para... ya me dio pie. Aunque como ya tengo la lanza, cuando venga el comerciante...
Qué buena, niño. Buena. Ok. Perdón por quedarme en silencio, pero no había presupuesto, ¿ok? No había presupuesto. ¡Ay, no! ¡Un lobo! ¡Un lobo! ¡Qué miedo! Claro que no me da miedo. Ok. Al chamaco lo tenemos acá. Ah, no. Acá. Ah, no. Acá. No. Acá. Ahí está. No es cierto. Lobito. Estamos a nada de subir al nivel 5 en el día 3. Ok, me sorprende bastante el atrevimiento que estoy logrando. Gracias a la compañía que tengo, no, juro. Ok, perdón, pido perdón por esa tontería que acabo de decir. Ok, 89, nada. Aunque me voy a explorar un poquito más el mapa, por supuesto. Porque ya lo vamos a tener en el sí. Justo lo que necesito. Justo lo necesitado, hermano. Carbón. Es que por este bioma hay más cosas, pe. Ay, no, estoy buscando de mi trabajo. Ok, si me encuentro otra viviendo como esta, ok, les voy a decir algo. Las sillas te sirven para la trituradora, porque ahorita voy a mostrar el truquito que tengo bajo la manga. Ok, no sé por qué creo que está nada. No es cierto. Sí. Ok, listo. O sea, vamos muy bien, ¿eh? Muy bien. Yo voy con ella para ver si salva a un niño. Porque yo también soy alguien. ¿Y qué gano por esto? ¿Un ticker? No quiero un ticker. Ok, ¿qué te da por un ticker? Ok, me voy a ir a explorar un poquito más el mapa, por supuesto. Nimo. Gasolina, buena. ¿En serio? O sea, sí se puede subir al nivel 6, ¿no? Ok, esto que tiene de interesante que me pueda dar. Ok, no tiene nada de interesante. Microondas. Ok, cortistas, no vine por ustedes, pero un lobo está que me persigue y si no me persiguiera sería genial, ¿no? Ahora tenga media sabana africana atrás mío. Me voy a morir, güey. Juro que si me dan todos, me muero. O sea, como el clásico meme de... ¡Vente, lobo! No te tengo miedo. No te tengo miedo, mano. Imagínate que me toca... Ah, no, me equivoqué. Me equivoqué del trato. Eso no estaba dentro del plato. ¿Quieres que te papel, no? ¡Ay, caray! Me dejó a nada. Ok, si recibo un golpe, por supuesto que me muero. Caramelito. Sí, ya sé que tengo hambre. Por eso recolecté calabazas, imagínate, mano, calabazas, ve. Mira, las dejé tiradas por todo el mapa porque por supuesto que las voy a necesitar, ¿ok? ¿Me entendiste? Ok, voy a mejorarlo una vez. El banco de artesanía. Mira. Llegó el comerciante. Ok, no veo que haya llegado. Ok, ya puedo hacer la olla de croquet entonces. Ok, vamos a lootear un poquito más por el mapa, por supuesto. Ok, ya queda un montón de lobos, no me quiero mechar. O sea, quiero andar tranquilo.
Oh, stickers. No me interesa. No me interesa. Sí, porque no me interesan los stickers. Oh, tortita. Dame. Armadura de cuero. Mientras no me lees el otro. Ok, acá tengo vendaje. Pues. Oye, ahí ya vi uno. No me quiero meter. No me voy a meter en los asuntos. Ahí. Casi. Una llanta me sirve, por supuesto. Es que no entiendo, ¿a quién no le va a servir una llanta? Porque a mí me sirve. Ok, estoy recolectando puro combustible. Ok, tengo meo que cuando estoy haciendo algo y hago algo, se me... O sea, me bajen. Ok, cofrecito. Oh, cofrecito de los bots. Bueno, obvio que van a ser de los bots, ¿no? Ni modo que van a hacer de otra cosa, porque son de los bots. ¿Qué me toca? ¡Oh, saco gigante! Buena. Bueno, aprovechando, me llevo el carbón. Ok, ya estoy testado. Ok. Ah, mira, somos... Vamos a hacer otra cosa. Ok, no me preocupo, pero primero agarraré esto. Ok, voy a volver por el hospital, obvio. Ok, ya es de noche, ya no confío en nada. Ok, no me importa, solo quiero ir y volver a mi campamento para estar a salvo, porque en cualquier momento el chaneque me va a perseguir, ¿no? ¿Comer? Ok, acá tengo todo un montón de combustible. Bueno, vamos. ¿Qué vas a construir? Ah, bueno, una cama, una cama. Acá una cama regular sirve bastante, ¿eh? ¡Sí, Seven! Mano. ¡Sí, Seven! Aunque nos vemos en cualquier día, no sé. Adiós. Nos vemos en 3, 2, 1. Va. Ok, acá estamos. Tuve que cortar por un tiempo porque... No sé. Bueno, vamos a intentar llegar si quieres el día 40. Intentar, no. Si llegamos menos, ya saben por qué es. Porque no dije llegar. ¿Ok? Es que no quiero llegar al día 40 porque soy más manco que ustedes cuando empiezan a jugar una partida de 99, man. No sé por qué, pues siento que en cualquier momento me va a abandonar. Aunque nos vemos en cualquier día, no sé. Adiós. Nos vemos en 3, 2, 1. Va. Ok, acá estamos. Tuve que cortar por un tiempo porque... No sé. Bueno, vamos a intentar llegar si quieres el día 40. Intentar, no dije. Si llegamos menos, ya saben por qué es, porque no dije llegar, ¿ok? Es que no quiero llegar al día 40 porque soy más manco que ustedes cuando empiezan a jugar una partida de 99, man. No sé por qué, pues siento que en cualquier momento me va a abandonar. Y siempre de nuevo, otra vez. Es que, ¿por qué no me deja en paz? Si me estoy muriendo es porque estoy perdiendo. Un para rayos, un para rayos.
Lo siento, pero necesito un guiso. Ahí está. Me estaba muriendo de hambre. Empieza el armante. Ok, voy a talar unos cuantos árboles para mejorar para construir una buena cama, por supuesto. Y solo porque se me dio una madera. Ok, y acá estamos, como siempre, Oco, Mientras el lobo no me da todo. Lobito, no estoy acá, yo no existo. Solo 3 más, no sé. Solo Ok, esta vez vienen con ballesta y todo. Así que mejor construyo la cama y dejo que lo mate. Sí, dejo eso. Mentira. Voy a echar con... Especialmente solo voy a atacar a cómo se llama. Lo traje para mí, entiende, ¿ok? Lo traje para mí. Ok. Ok. Bien, ya. Sí. Vamos. No. 8 al cuadrado. 8 al cuadrado. 8 por 8, 64. Del 20. Ok, ahora voy a intentar conseguir la madera de fuerte para mejorar la mesa de artesanía. Si me encuentro madera tirada, sería genial, ¿no? Sería genial. Por mientras vamos a talar todos los árboles de muchos árboles en 3, 2, 1. Va. Ok, estamos acá. Cultistas al fuego. Por mano. Eso te da más. Le voy a poner. Ok. Hay que ir por los niños. Ok, ahorita en un rato va y ahora el tercer niño entré.
1, 10. No, espera. Va, ok. Hoy nos atacan los ocultistas. Ok. Ok. Están veniendo unos cuantos, así que al refugio. Ok. Y hasta acá el video de hoy, amigos. Nos vemos en el próximo video. Adiós. Oye tú, no olvides de dejar tu like y suscribirte. Nos vemos.